Salve e bentornati sul canale di Shark Racer. Godetevi questo giro in moto, buona visione! Se vi è piaciuto questo video e se volete vedere degli altri video simili sul canale, commentate oppure mettete un like. Mi raccomando, iscrivetevi al canale e al prossimo video. Ciao!